Lah sang cowok mutisin kamu di mulut. Saporana, Lè', dhika terlalu baik kaangghuy bulâ. È lem atèna, bulâ pon nemmo sè lebbi glowing bân semok, Lè', sè lo' kèkrèkèng. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, comment, and share yang jauh, dan nyalakan loncengnya. Grining, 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 grining. Mator thank you. Hey, what's up, Bret? Welcome back to my channel, Bastian Stelongor Official. Channel gue, channel saya, aku, engkau yang terbaru. Jadi sekarang saya ini, Bret, ya. Oh iya, saya kemarin la marè ajhânjhi la lo' Jakarta. Aduh, arapa dhâddhi setia saya ini, dâ' remma, pas repot. Dhâddhi, Bret, setia sèngko' rèya andi' konten, ko' mècca'a konten dâri Instagram, Instagram @madurareceh. Lah, jhâ' engko' mècca'a konten sè bâdâ neng Instagram @madurareceh, jhâ' kata-kata bijak. Dhâddhi bi' engko' èbâca. Tapè sebelum rè lanjut, ya. Wah, kesel atto. Sebelum rè lanjut, rè kodhu subscribe, like, comment, and share pajhâu. Deh, coma semma' mon nge-share malè tao. Di-follow kita Instagram, rè tao bun dimma. Ya, pokokna follow rè, ayo rè, rè. Mbok tengnga bi' engko' @bastianstelongor, @bastian_stelongor bi' kakè è-follow, Bret. Dâ' iyâ. Oke, langsung ka konten, ko' mècca' ta-kata dâri Madura Receh. Oke, opo iki, Rè? Koto-kotone, mon ca' Jhâbâ ngajhi ya, Bret. Ta-kata dâri Madura Receh. Dear sayang, dur-ondur mon dhika lakar senneng bân rèng laèn, tapè mon dhika èsakè'è atèna nang-tennang è budi, ghi' bâdâ bulâ sè ngoca'a dulat. Bi' engko' ta' sanggup sè aduwâ'âghi, bi' engko' ta' sanggup sè ghi' ngambâ'. Ya, iyâ, iyâ, nyaman ta-kata rèya. Dur-ondur sayang, kat-mangkat bi' rèng laèn. Mon hèdhâ sakè' bi' rèng laèn, ya. Mon ca'na rèng bârâ', rèng Madhurâ ka bârâ'. Mon kakè sakè'en bi' rèng laèn, sayang. Ghi' bâdâ engko' tennang, kèng ngoca'a dulat. Mon kakè la èpacinta, bi' engko' la èjâgâ, bi' engko' la èberri' apa sè èkaterro sèdhâ. Sèdhâ la jhâ' cem-macem. Dâ' iyâ, cokop andi' engko', jhâ' bhender kakè asokkor, iyâ, jhâ' na'-kana' marè, iyâ, dâ' iyâ. Bânnè engko' rè caption. Yo, iyâ, anu, rèya. Story apa rè lo' tao. Yo, lanjut bhâi, lanjut, lanjut, lanjut. Cem-macem kanca, ya. Èajhâk ka kafe bânnè nongkrong, tapè nge-live neng IG. Sè nèngghu kuntong duwâ', iyut. Agaya, agaya polè, iyâ. Iyâ, jhâ' bârâ', jhâ' bârâ', ya agaya. Followers ghi' 1000, 2000, 3000, 4000. È attas ètolès endorse, PP endorse DM. Enjâ', jhâ' pegghel, enjâ'. Dâ' iyâ, tarètan, orèng sè nganu endorse, iyâ, tarètan, orèng sè bânnya' followers. Ya, sè bânnya' jangkauannya. Dhâddhi ngajhâ', ya. Dhâddhi orèng sè nèngghu iyâ bânnya', tarètan. Mungkin sè nèngghu neng lèma', duwâ', 10. Ibarat sapa sè mellè dâ' mon hèdhâ, mon orèng jhâ' endorse ka hèdhâ kan dâ'. Jhâ' pegghel. Mon pegghel colè' buring pas ciom diri. Lanjut. Lo, cotoron. Dhika padâ nerrengngè, Ka'. Taona ghun nyèyom dhing la tobuk pas maèlang. Lakona sapa, yâ? Hah? Jhâ' nga' jiyâ lo kana', yâ, mon pas marè ècolpè', marè èajhât, marè ègerpas bi' hèdhâng, yâ, marè bi' kakè ètèkel, bi' kakè ètanjar. Dhâddhinaghi, lo ollè nga' jiyâ. La padâ bi' anu rè kana', apa polè Indiplas, Indiplas, saporana, Ka'. Mon hèdhâ loka nyarè engko', Ka', tapè mon kakè bârâs engko' èbuwâng. Dâ' iyâ. Yo, lanjut. Alasan cowok mutisin kamu di mulut. Saporana, Lè', dhika terlalu baik kaangghuy bulâ. È lem atèna, bulâ pon nemmo sè lebbi glowing bân semok, Lè', sè lo' kèkrèkèng. Iyâ. Tapè enjâ' jhâ' nga' jiyâ lo, kana'. Yo. Mon orèng la putus bi' pasangannya bânnè masalahna. Ya bâdâ sè emang nemmo sè anyar, nemmo sè lebbi, tapè jhâ' sala. Jhâ' ngarèla'aghin sè la abit demi sè baru, dâ' iyâ. Karena apa? Mon sè abit jiyâ, sè bertahan, sè terro bertahan abit jiyâ malarat. Pahèdhâ ngarèla'aghin demi sè baru, sè anyar, dâ' sè lo' tao pa-apa. Ta' èman bâkto sè ghi' wâng-muwâng bâkto bi' sè anyar, sè ghi' terro tawari. Dhâddhi nga' jiyâ, yo, èman pertahankan mon bab cinta kan, na. Makè engko' lo' tao ca-cintaan. Wal awal LDR komitmen makè jhâu pagghun setia, dhing la adân bulân andi' pacar bi'-dhibi' sè bângi. Mon diyâ adâ' asompa. Enjâ' engko' sayang, engko' cinta kaè dong, engko' lo' kèra cem-macem, engko' lo' kèra bârna bâdâ è dhisana orèng. Iyâ. Ghi' saarè, 2 arè, samènggu èdinaghi, mola sabulân, 2 bulân, 3 bulân. Karadhân. Tao karadhân itu ya. Adhu, lana bârna sing-masing dâ' iyâ ngara sè bhender-bhender bâdâ ta-kata ngoca', yâ. Sè jhâu kala bi' sè semma', iyâ, ngajhi, yâ. Belum tentu hèdâ, yâ, mon sè la marantau, sè umpama marantau pas andi' pacar, ya memang ada yang setia, ada yang enggak. Marantau jhâu bit-abit. Pas sè pacar jiyâ bâdâ neng sèttong kennengngan, lo' asemma' bi' hèdâ. Tapè bâdâ orèng sè asemma' bi' pacar hèdâ, sè manyaman pacar hèdâ. Yang jelas hèdâ dinaghi, jhâ' kakè jhâu dâ' iyâ. Tango bi' sè semma' ya bisa, anu, apa, next. Apa, tambah akhir pikiran man-kaman lagi. Ganteng doang mellè roko' ghi' aotang, pendhek. Pendhek aotang. Ngèrèng ya la bahas roko' yang ko' èman la ghellâ' èsomat. Ya la karè bârâmpa, 500, iyâ. Mon ngècèr 1500, iyâ. Pendhek kèng ganteng ghi' aotang, ku apa sè coba otang ta' la ngala' embu dâ' iyâ. Iyâ kan? Mon ganteng ghi' pendhek bâreng ganteng dâ' iyâ. Mon la jhubâ' ghi' ngala' embu, la jâ rèpot. Lanjut, bâin, sedot ghâllu. Jhâ' sampè' adina'aghi orèng sè rela adhânte' taonan demi orèng sè bisa aghâbây kanyamanan, sabâb kanyamanan ta' ajamin kasennengngan. Oh, iyâ. Iyâ, bhender. Soalla bilâ la nyaman, bilâ la nyaman, bilâ la nyaman, pan la marè uwis. Dâ' iyâ lo' senneng. Ta' kèng dâ-adâ netto' sè terro ollè, iyâ dâ' emma akarkar, akarkar sè terro èkollè, sè terro èkollè. È akhèrra pan la èkollè, uwis. Dâ' iyâ, ngajhi paham, kèdingngaghi. Yuk, lanjut, apa yang lebur kèya maca dâ' iyâ rè kana. Ya, mon kakè senneng, kakè request lo' arapa dâ' iyâ. Ya, kado, Bret, semua. Odi' paènga' tamanco', makè bâdâ è bâbâ. Tapè tadâ' sè bângal nèddhâ. Ya, iyâ, tapè mon paènga' tamanco', ta' pas bâu, ya. Mon la bâu kan pas la lo' nyaman, ya, kana. Kèng hanyalah kata-kata, ya. Marè sè nèddhâ manco', mon kèng katèla, ya, mon lo' èkatèla kèng tadâ', iyâ, ya, rèpot. Iyâ, la polè rèpot dâ' iyâ. Mon pa' orèng songo, ya. Soro nga' tamanco', ya, bâu. Pendhek mon tamanco', mon pa' taè kakè. Taè. Iyâ, rèpot. Ya wis, adâ' ta' katana mon kakè korang. Mon kakè korang kabâlâ, yang komentar è bâbâ, è bâdâ kolom komentar, tolès ketik bi' kakè. Yo. Dhâddhi, Kak, lanjut, Kak, part 2. Satèya arè part 1 molo kalèro. Iyâ, bingko bilâ prat, prat, deh. Prat, prat, prat. Yo, dhâddhi wis, Bret, sakalangkong. Mon kakè lebur, mon kakè senneng, mon kakè senneng, yut, yang, yut, apa, yang, yut, yang. Mon kakè lebur, subscribe, like, comment, and share, pajhâu follow tang Instagram @bastianstelongor. Saporana mon sèngko' sè apettadhân bâdân. Kèng ko' terro menghibur kalian. Mon kalian la lo' terhibur, ghi bâdâ remma apolè, apalah dayaku. Hanyalah butiran debu, tang Madura rècè polè. Ya la wis, ghândhina bhâi, Bret. Oke. Oke, Bret. Oke, yut, Bret.